Baphulaphuli besabela FM masifumane ilizwi lamazwi kaThixo kule ncwadi yeExodus isahluko chapter 8 ivesi emasifunde kuyo ngoverse 9 ekhathwa ngoverse 10. Kodwa ke ivesi mhlambi esohlala kuyo ngokuhlwa kule mvuselelo izoba ngoverse 10. Ndicela siyinote lo ndawo baphulaphuli besabela FM. Uthi ke umbhali kule ndawo uMoses waphendula wathi, lonto ndingayenza ngovuyo nto nje wena misa ixesha ofuna ndikuthandazele ngalo wena namaphakathi akho nabo bonke abantu bakho, ukuze nahlukane namasele asale emlanjeni iNayili kuphela. Ukumkani ke waphendula wathi, makaphele ngomso. Baphulaphuli besabela FM si kule ncwadi yeExodus, incwadi yohambo. Baphulaphuli besabela FM, ndicela siyinote lento. Yes. Baphulaphuli, ndisiskola sika Calvert. Mathosa. Uthi uCalvert xa kubuzwa into yoba yintoni ukushumayela, athi uCalvert ukushumayela kukuphendula imibuzo esebantwini. Utsho njalo uCalvert. Masibuze umbuzo Dombo siphinde siwuphendule kwathina ngokwethu. Umbuzo esizawubuza ngokuhlwa nje ngothi, kutheni lento uzochitha ubusuku namasele? Why spend another night with frogs? Bazalwane bam abazintanda, why spend another night with frogs? Ngoba uthi apho uMoses Dombo kumkani uFaro thetha kumisa ixesha endizothi ngalo ndithandaze ndimcela uThixo awakhuphe lamasele. Si lapho baphulaphuli apha singaphawula izinto ezintathu. Kubizwe kule ncwadi yeExodus uMoses Dombo wathi akugqiba ukubizwa nguThixo wathunywa nguThixo. Moses was called and then Moses was sent and was given a message. Masiqale mhlambi kuloo ndawo ethi awusuke ube nomyalezo ungabizwanga, awusuke uhambe ungabizwanga, uqale ubizwe qala. Uthi wakusabela ubizo uve uthulwe emveni koko. Utheke uThixo, Moses, ndizivile ndizibonile insisi zabantu bam nokukhala kwabo, ndikuvile ndehlile ngoku ndizobahlangula kwi-system of injustice, ndizobakhupha ebukhobokeni. And so ke uThixo wathi kuMoses, hamba Moses uye kuFaro nabantu owoshiye eyiphutha ubonile sababhubha. Yiya kuFaro unesibindi songena ebhothwe
uthi kuFaro uthi uThixo. And uMoses waqala wathi xa ndibuzwa okokuba nguThixo umnilo, nguThixo njani, ndingakuchaza kanjani? Wathi uThixo, Moses, ndinguye endinguye, I am. When you are thirsty, xa unxaniwe ndingamanzi, xa ugula ndiyimpiliso, xa ulambile ndikukutya, ndiyiprovider. I am who I am. Akukho nto enomchaza uThixo, kodwa kwimeko okuyo uThixo uyakwazi ukufumaneka, kwaye esi sisombululo eyimpendulo yeengxaki zakho. I am, ndinguye endinguye. Hamba uyothi ke uFaro undinguye, nabantwana bakaIsrayeli undithumile. And ke ngoku uMoses uhlukana noThixo kwityholo elitshayo ephethe umyalezo, eqale wabizwa nguThixo. Kwathiwa Moses, ndiyakubiza kule ndawo kuyo, sondela apha, khulula iimbadada zakho, kuba lo mhlaba uthe wanyathela kuwo ngumhlaba nam endizinze kuwo, ngoko ke ungcwele. Baphulaphuli beSabela FM, ewe wafeke uMoses wathunywa baphulaphuli beSabela FM. Wathi uMoses akusiqondi noba une-shortcomings, wathi Thixo awukwazi ukundithuma kuba mna ndingulonga kwazi ukuthetha. Wathi uThixo, khululeka Moses, umkhuluwa wakho uAaron uyakukhawulela. Ewe ngoko ke uzokuncedisa apha kolu hambo. And ingathi Dombo babeshiyelwe nge-3 or 4 years uMoses noAaron, baphulaphuli beSabela FM. Kodwa ke nguAaron omdala, uMoses emncinci. And ke basuka ke babheka eyiphutha. Xa befike eyiphutha Dombo, bafika babiza intlanganiso yamadoda ahloniphekileyo kwaSirayeli kumhlaba obekelwe bucala kuthiwa yiGoshen. Bathi kwezi elders, siphethe umyalezo suka kuThixo othi uThixo ububonile ubugxwayiba enikubo, and uThixo uzonikhulula okokuba niye kwilizwe elibaleka amasi nobusi. Nothi Dombo, uSirayeli ulikhoboka. Ikhoboka Dombo ngumntu ongaziwa negama, ongena sidima, ubomi bakhe obungenexabiso. Kungenziwa nantoni kwikhoboka, ngoba lithengwe ngemali. Baphulaphuli beSabela FM, nantoni efuna ukwenziwa? Wathi ke ngokuThixo, ndiyayidiliza le system, ndinisa kumhlaba obaleka amasi nobusi. Baphulaphuli beSabela FM, why spend another night with the frogs? Kutheni uzochitha ubusuku obunye ubusuku namasele? Ewe baphulaphuli beSabela FM, kuloo ntlanganiso Dombo anqala. In fact aqala abuza into yokokuba, Moses, uyamazi lo mntu uthetha ngaye? Wathi uMoses, nguYahweh, nguThixo. But wathi akutsho uMoses, amadoda abuyumva athi aligama alifanele ibizwe Moses, kuba uThixo wathola obawo bethu Abraham, oIsaka noYakobi. Wathi akutsho uba nguThixo, wademonstrata amandla kaThixo uMoses. Baba convinced okokuba uMoses uthunywe nguThixo. Kwavunyelwana Dombo, kwathiwa yonke into uThixo asilungiselele yona siyayamkela, nokuphuma kweli lizwe
ebese siliqhelile siyavuma yathatha iresolution ngoba uThixo linene and uThixo akayenzi into engabaxelelanga abantwana bakhe. Baphulaphuli beSabela FM basuka ke uMoses noAaron baya kuFaro bathi kuFaro, Faro uthi uThixo nceda ukhulule abantu bakhe baye kumkhonza. Kuthiwa Dombo walahla uMoses laa ntonga wayiphethe yajika yayinyoka. uFaro wabiza nezakhe izazi zalahla intonga yajika yayinyoka. Masime kule ndawo baphulaphuli beSabela FM, masime kule ndawo Dombo, asiphiki okokuba akhona amandla kumnyama and imitate uThixo. Asiphiki okokuba unganayo imiqondiso kodwa lo miqondiso ingeyiyo miqondiso eyenziwe nguThixo. Masingakhathani bazalwane, masingakhathani. Asiphiki into yokuba uSathana xa igxothwe ezulwini zangaxuthwe amandla akhe. Uphume uSathana kusithiwa awunalungelo loba lapha. Wahlala uSathana engumtshutshisi Dombo wabantwana bakaThixo. uSathana Dombo useva loo nto kuThixo. Umanethi umbonile na umntanakho omthanda kakhulu into yokokuba uwile esonweni, and athi uThixo igazi elaphala leCalvary lanele ukuhlamba isono. uSathana irole yakhe kuma phambi koThixo asimangalele. Mangalele. Kodwa ndicela ukuthi bethunana umlandela uThixo ngenxa yemimangaliso. Mhlawumbe ungangamboni uThixo. Mhlawumbe ungangamboni uThixo because inyaniso yiyezo sikhulula. Izinto zikaThixo nezivela kuThixo ziyazingqinela. Xa ilahla intonga uMoses nezazi zikakumkani zilahla intonga. Dombo ndicela ukugqithana kule ndawo. Yajika zajika izintonga zonke zazinyoka. Kodwa uthi umbhali intonga kaMoses yayinyoka edla ezinye inyoka. Baphulaphuli beSabela FM ngoba uThixo akanantanga. Baphulaphuli beSabela FM unamandla onke uThixo. Bazalwane bam abazintanda, hambani nam ke uFaro akavuma. Washiya uMoses esithi ke uba Faro uvumi yazi into yokokuba uzokwehla isibetho sokuqala. Onke amanzi azojika beligazi. Awumthombo naphuma ezitephini azoba ligazi. Wathi uFaro kulungile Moses makwenzeke loo nto, masilime ezityeni. Baphulaphuli beSabela FM ajika amanzi ngokomlomo kaMoses abaligazi eyiphutha. Nomlambi 9 waligazi. Akabikho amanzi okuseleka. Amcanga abantu uFaro uyabona into yoba asinamanzi. Wajika uFaro wabiza uMoses wathi ndicela ubakhulula abantu bakaThixo bahambe. Kodwa phambi koba ndiyenze loo nto Moses, thandaza okokuba kuphinde kube khona amanzi kweli lizwe. Wathandaza uMoses ajika igazi labuyela lathatha ifomu yamanzi. Sisibetho esiDombo sesibini samasele. Wabuya uFaro wathi andisazubakhulula aba bantu. Wathi ke ngokuMoses xa ulijikela ilizwi lakho kulungile,
kodwa jonga Faro, ndizomthandaza uThixo okokuba ahlise kuwe amasele, and amasele Dombo azohlala ebedroomini yakho, azohlala ekamereni yakho. Baphulaphuli beSabela FM, kanti Dombo ngexesha kusenzeka le negotiation, uFaro urilise umthetho, uthi umthetho lamakhoboka ebesenza izitena makangaziselwa imaterial, makahambe ayozilandela imaterial ngokwawo, abuye axove izitena. Ogqiba azange silele Dombo, uba ngosuku ebesenza 1000 blocks, aqhubeke enze 1000 blocks. Nothi Dombo, ngaba yiphutha ebesondeza imaterial so that amakhoboka amahebhere axove nje wona izitena ziphume Dombo. Kodwa ngokuthi umthetho kuthwa nguFaro makangancediswa, makahambe aze nematerial, agqiba enza izitena. Ogqiba Dombo umlinganiso bebewenza ngosuku bangasileli kulonto, baphulaphuli beSabela FM. Ngexesha ke Dombo kupasiswa lo mthetho, abantwana bakaThixo beva kanzima, beva kabuhlungu. Khumbula Dombo besithe zolo oku bebevumile into yoba bayelamkela icebo likaThixo, kodwa xa bengumzela bathi amaSirayeli no. Obubunzima buphindaphindene ngoku. Kwenzeke ntoni? Wathi omnye oliciko kungenxa yale ndoda efikileyo ekuthiwa nguMoses esixelele ngecebo likaThixo, that's why umsebenzi usanda ngolu hlobo. Baphulaphuli beSabela FM, baphulaphuli beSabela FM, aba bantu abaliboni icebo likaThixo, kuba Dombo into benza uba bangaliboni icebo likaThixo lobakhuphe ebugxwayibeni abasekwilizwe elibaleka amasi nobusi, kungenxa yokwanda kobunzima abajongene nabo. Baphulaphuli beSabela FM, into Dombo egquma icebo likaThixo kungenxa yokwanda kobunzima. Ewe baphulaphuli beSabela FM abajongene nabo, yenza loo nto into yoba bangaliboni icebo likaThixo lobasuse yiphutha lobasekana. And so ke Dombo, so ke ndicela ukutsho bethunani, ndithi Dombo le nto iyehla nakuthi apha ebomini, xa Dombo ulila uphinde ulile utshintshe, ungazi noba uThixo wakudalela ntoni. Utshintshe ubuze into yoba kanti mna Thixo ndingokulila imihla namalanga. Xa usahlelwa Dombo lilishwa uphinde wehlele lelinye ilishwa, uthi uzibuze into yoba kanti mna Thixo ndeze emhlabeni ungaqondi na into yokokuba ndizoba khona. Utshintshe Dombo, ungaliboni icebo likaThixo, xa kusanda bethunana ubunzima ezimpilweni zethu. Inyaniso nje yokokuba siye singaliboni icebo likaThixo, senje Dombo sibe nento ethi uThixo ukhetha abathile. Baphulaphuli beSabela FM, ukhetha abathile Dombo. Ewe ndicela ukuthi bethunana, indalo licebo likaThixo. Creation is God's plan. Yaba nguThixo othi masenze umntu, and uThixo akanoxakwa ke ngumntu.
and uThixo uyamkhangela umuntu amdalileyo imihla namalanga, akozeli akalali umgcini kaIsrayeli. Ilihlo likaThixo lijonge icebo lakhe. Noma mphulaphula wesabela FM uvuba unzima, ewe mphulaphula wesabela FM, noma mphulaphuli uphuma kumashwa ngamashwa, uthi ucinga into yokokuba uThixo ukulibele, sizothi kuwe ewe le ngcingane unayo naba noIsrayeli wayinayo xa ibona kusanda umsebenzi, wathi uThixo usilibele. Kanti bethu nani uThixo kasilibela. Kasilibela uThixo. Wathathena amazwi kaPawulos aniqinisa nomeleza. Xa isithi uPawulos simelwe kukuphumela ezimbandezelweni ezinkulu ezininzi ukungena ebukumkanini bukaThixo. Wathathela amazwi Dombo, wathathela amazwi kampostoli uPawulos. Mthathela uPawulos. Utsho uPawulos Dombo, ubunzima ndikubo nendigqitha kubo abunakulinganiswa, no abunakufaniswa nobuqaqawuli endiya kubo obuzoma phambi kwam uThixo elungile. Baphulaphuli besabela FM, and so always keep this in mind. Inhlungu ogqitha kuyo xa unobekwa esikalini nezulu ozobekwa kulo, izulu likhulu, izulu lilungile, yona umhlaba ulungisele wena. Sonke baphulaphuli besabela FM, sizothi kuni xa nigqithe bunzimeni yiqondeni le nto okokuba inhlungu zakaloku nje asinakulinganiswa nobuqaqawulo obusaza kuthila kuthi. Baphulaphuli besabela FM, into sikuyo baphulaphuli, into sikuyo siyongqamla okona kutya Dombo. Into sikuyo, into sigqitha kuyo lele xeshana. And andikholelwa Dombo into yoba uThixo kukhona umuntu amdalela into yoba alale lila avuke lila. Kodwa ke noba ubomi bakho bugcwele inyembezi, ndizothi kuwe xa ubeka esikalini izinto uThixo asibekele zona, ilihlo likaziboni, ingqondo ayikaziqiqi. Baphulaphuli besabela FM, kwaye asikazixhamli, kodwa into esiyaziyo into yokokuba lihle ilizwe uThixo asibekele lona emveni kweli. Lihle izulu esiya kulo emveni kwalo mhlaba sihleli kuwo. Ngoko ke simelwe kugqitha nje kwezo ntlungu nezo ntlupheko. Kutheni mhlawumbi Dombo uThixo evuma sigqithe kwintlungu nakwintlupheko? It's because uThixo usithambile ukuba sizoyipasa itest. Sizoyipasa itest. Ndike ndathi xa ndikhula Dombo ndawufunda kuTsolo, ndisuka kuQumbu ndibheke kuTsolo. Xa sifika phaa esikolweni Dombo kwakusekhona opposition 1, position 2 noposition 3, and wawazi into yokokuba kubalulekile into yoba ubizwe kweza position. Sahlala ke Dombo singabantwana sithi ngosilapha esikolweni simane sidlala nemayibhile nayonke into ephazamisa ingqondo yomntwana. Kodwa kokhona umntwana Dombo kwakuthiwa nguNanamhla. Sasazi Dombo na test eyayibhalwa uNanamhla upasile. Kwakulindelekile Dombo into yoba xa sithe sabhala itest ne-exam uNanamhla upasile. Baphulaphuli kwakungabuzwa Dombo into yoba uNanamhla uzopasa na. Nemisi Dombo nabantwana besikolo naye uNanamhla nathi sasazi into yokokuba uNanamhla le test ebekwe phambi kwethu uzoyipasa. And so ke baphulaphuli besabela FM, uThixo usibeke emhlabeni sazi into yokokuba
ingazi indlala ingayinhlupheko ingabubuze nakanye sisahlule nothando lukaThixo sizoyipasa itest akukho nto eyagqitha ubuqeqawuli esiyakubo athi ke la madoda Dombo xa ibona umsebenzi usanda athi uThixo usilibele sizothi baphulaphuli beSabela FM nawe amashwa akho angakwenza uthi uThixo undilibele kodwa sizothi namhlanje ubuqaqawuli obusazokukhilwa abunokufanekiswa ungena kulinganiswa ewe baphulaphuli beSabela FM ewe baphulaphuli beSabela FM uThixo usazosula inyembezi emahlweni ethu kungabikho sijwili nakukhala izinto zokuqala zibe zigqithile baphulaphuli beSabela FM ewe sizothi ke ngoku ngenxa yobunzima sungaliboni icebo likaThixo ungaliboni icebo likaThixo ithi iBhayibhile xa ithetha ngathi Dombo ithi amagama ethu Thixo uwavambile entendeni yesandla ngamanye amazwi siphambi koThixo 24/7 bengicela ukutsho baphulaphuli beSabela FM xa into ilapha esandleni sakho Dombo awusoze ungayiboni xa into ilapha esandleni sakho kwaye awusoze ungayiva into elapha esandleni sakho Dombo ewe ithi ke ngoku ithi iBhayibhile amagama ethu Thixo uwavambile entendeni yesandla sakhe mandize evesini Dombo uthi ke ngoku uMoses xa ithetha kule ndawo ewe Faro ewe ukusuka kwamasele Faro into engenzeka lonto ngamandla kaThixo kodwa ufuna la masele Dombo asuke nini ithi impendulo kaFaro not namhlanje kodwa ngomso la masele Dombo uye kitchen kuthakathakisele uye bedroom kuthakathakisele uye boardroom kuthakathakisele and the whole country yase-Egypt kuthakathaka amasele and endaweni yoba athi uFaro namhlanje uthi ngomso and umbuzo esijithana nawo ngothi why spend another night with the frogs kutheni uzochitha obunye ubusuku nesele masivumelane Dombo into yokuba yinkani kaFaro le ekhosta ilizwe lonke okokuba kuse amasele esakhona people cannot enjoy ispace sabo because kukhona amasele and uFaro endaweni yoba athi amasele makasuke namhlanje uthi la masele angasuswa nangomso check baphulaphuli yinkani le emenza into uFaro athe angaboni into kokuba ilizwe linamasele kwayilizwe alimelanga banje Dombo ndicela ukuphawula izinto ezintathu kuthiwa la masele Dombo ngomso wathandaza uMoses afa onke amasele okwesibini Dombo akufa amasele kufuneka abantu abazoklina ilizwe bawaqokelele kodwa uthi umbhali lanuka ilizwe kuba kufe amasele baphulaphuli beSabela FM la masele Dombo uthe uFaro bakangafi namhlanje bakafe ngomso baphulaphuli beSabela FM kutheni uzochitha ubusuku namasele baphulaphuli beSabela FM and amasele Dombo xa ifayo lanuka ilizwe xa kufa lamasele baphulaphuli beSabela FM amasele sisibetho sikaThixo kubantu abangamvayo uThixo amasele Dombo yisign yokokuba uThixo ukuflothele and kutheni
kutheni Dombo uzothi uThixo ekuflathele endaweni yoba ukhululeke namhlanje uthi mandikhululeke ngomso. Oh, inkani engaka yamonzakalisa uFaro, yamkhosta inkani uFaro. Baphulaphuli beSabela FM, ewe Dombo, kwakusaziwa okokuba xa kwakhiwa itempile ukhona ingcwele yengcwele. uThixo Dombo wamisa umthetho okokuba akungeni nabani kwingcwele nakwingcwele yengcwele. Kodwa baphulaphuli beSabela FM basondela ukumkani uZiya, wangena kwingcwele yengcwele, wakhuzwa uZiya. Hayi uZiya ayingumsebenzi kakumkani ukungena kwingcwele yengcwele, umsebenzi wababingeleli, umsebenzi wabapristi. Kodwa baphulaphuli akamameli uZiya, wangena kwingcwele yengcwele. Baphulaphuli beSabela FM wajika uThixo, yamkhosta loo nto, wajika uThixo wambetha ngeqhenqa Dombo. Kuba Dombo abantu abanenkani badibana nengqumbo kaThixo. Abantu abanenkani badibana nengqumbo kaThixo. Bekuthiwe bakhulula abantu, wala ubakhulula. And xa isala ubakhulula uFaro, abantu bakaThixo badibana nengqumbo kaThixo. Baphulaphuli beSabela FM, eyona nto besizothi ngoku igade, besizothi igade inkani Dombo, besizothi igade inkani onayo. Uyona uthunyelwe, unikezwe a direct instruction into yoba yona ngoshumayela eNinive. uThixo ukuthuma eNinive yona. Uyona wangumshumayeli olimenemene Dombo, watshintsha indlela yabheka eNinive wabheka eTalashishi. Yamkhosta loo nto, inkani kayona yamkhosta loo nto Dombo, kuba xa eselwandle uthi umbhali alephuza amaza, yanguye othi ndiphoseni emanzini. Xa iphosa emanzini waginywa yintlanzi iintsuku zantathu esesiswini sentlanzi. Yamkhosta loo nto. Baphulaphuli beSabela FM, uPawulos ulibanjwa uthuthelwe Roma Dombo. Uxelela amatilosha okokuba bazalwane inqanawe mayime apha ingahambi, bathi asizuva ngawe. Ekubeni bengevanga ngompostile uPawulos, uthi umbhali yantlitheke batyeni inqanawe. Baphulaphuli beSabela FM yabakhosta loo nto, uhambo lwabo lama endleleni. Baphulaphuli beSabela FM, ewe inkani Dombo izosikhosta kakhulu. Why do you spend another night with the frogs? Baphulaphuli beSabela FM, silapho ngokuhlwa ngale mini namhlanje.